كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Хаттар ду. Шайх Захрани хьехам бар бац спутниковый телевиденех лаьцна дуьйцуш, цунах мел долуш долу зе дуьйцуш, кху зе хилар дуьйцуш. ТӀаккха хаттар хӀун ду? И спутниковый тарелкаш а дӀахӀиттош а болх хьарам хуьлу аьлла. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد. Нагахь санна и спутниковый антенна дӀахӀоттош а, дӀахӀоттош болу нах, я дукха хьолехь вайн девзаш долчун царний, дукха хьолехь девзаш долчун царний, иза и спутниковый антенница дӀахӀоттийна ю, оцу чохь гойтур йолуш оцу каналаш царний, хьарам чӀагӀара иза использовать дийр долуш далахь а оцу наха, тӀаккха царна иза дӀахӀоттар а мегар дац, иза дӀахӀоттар хьарам хир ду. Нагахь санна хьуна билггал хууш далахь а, ахь и дӀахӀоттийна болу нах а, цара иза пайден хуьлучун бен лелор доций, дин Ӏамош хуьлийла иза, я кхидолу Ӏилманаш Ӏамош хуьлийла иза, яъни хьарам хӀума доцуш дерг, хьарам хӀума доцуш, пайденниг санна цара иза лелор йолуш хьуна хууш далахь а, тӀаккха мегар ду иза. Амма в общем, тахана, масалан, хьал хьаэцча, дукхох болу нах, дукхох болу нах. Иза спутниковый антеннаш дӀахӀитточара къаьстина, я шайн чохь телевизор мел йолчара, иза хьарам чӀагӀо лелош ю телевизор, хьарам чӀагӀо лелош ю, кинош хьоьжуш, кху тайп-тайпана хьашт мел йоцучу программаш хьоьжуш, тӀаккха эцу чохь хийла Ӏавраташ, зударийн Ӏавраташ, я зударий хьалха вахьа хьуьйжий, денахь сарралц сериалаш хьоьжуш хенаш ю цара. ТӀаккха я берашна а кхин пайдан хӀума ца карадо эцу чохь, берашна а иштта цхьацца хийла цхьа керста наха юкъехь йолу мультикаш ю бохуша, цхьацца эцу чохь ша мел долу бусалба динан дуьхьал мел долуш долу хӀума Ӏамош а, берашна кегий болчарна коьрта чу дуьллуш а, и хӀуманаш гойтуш Ӏамош а и каналаш хуьлу. Ткъа цундела иштта и хьал хир долуш далахь а, иза мегар дац, болх бан мегар дац, иза, и антеннаш я тодан мегар дац, уьш я уьш дӀахӀиттош болх бан мегар дац цигахь. Нагахь санна билггал хьуна хууш дацахь, иза пайдан агӀо лелор долуш дуй. والله تعالى أعلم.